En la tenue luz del ocaso, cuando los susurros de la naturaleza se entrelazan con los ecos de un pasado glorioso, surge la figura del Cid, el caballero que ha capturado la imaginación profunda de generaciones. Acompáñanos en esta travesía por la historia de Rodrigo Díaz de Vivar, un hombre que no solo fue un guerrero formidable, sino también un símbolo de honor y lealtad en la península ibérica. Reconocido por su valentía y destreza en el campo de batalla, el noble Cid se enfrenta a su última batalla, un evento que, aunque trágico, está impregnado de una serenidad casi poética. Te invito, querido oyente, a dejar atrás el estrés de tu día y permitir que esta narrativa te envuelva en su manto de calma, para que juntos exploremos los matices de su vida y legado, pintados con los tonos suaves del crepúsculo. Disfrutaremos de pasajes que nos llevarán desde las vastas llanuras de Castilla hasta los rincones más oscuros de la disputa entre musulmanes y cristianos, donde el Cid luchó no solo por su fe y su rey, sino por su propia identidad en un mundo cambiante. A medida que avancemos, descubriremos personajes conmovedores, desde la figura ambivalente de Almudena, su amada esposa, hasta la traición de aquellos que una vez fueron amigos. Con la voz serena de la historia, te guiaré a través de las dificultades y destinos entrelazados que definieron su vida. Una epopeya donde cada batalla es un canto casi melancólico, donde las triunfantes victorias están teñidas de sombras que nos recuerdan la fragilidad de la gloria. La última batalla del Cid representa no solo un enfrentamiento militar, sino una lucha existencial, un eco de la lucha humana contra el paso del tiempo y la pérdida inevitable. Todo ello se teje en una narrativa suave que eleva nuestras emociones y nos invita a reflexionar sobre lo que significa verdaderamente ser un héroe. Así que, relájate y sumérgete en el relato del Cid, quien, sin saberlo, se convirtiendo en un mito inmortal, uno que nos enseña a cada uno de nosotros sobre la fortaleza, el sacrificio y la búsqueda de la paz dentro de un mundo convulso. Permite que su historia resuene en tu corazón, mientras nos preparamos para adentrarnos en los capítulos de su vida que han quedado grabados en la historia, un susurro eterno de batallas y leyendas. Quizás esta historia no cambie el mundo, pero puede acompañarte en la noche, como un suave susurro entre las hojas de un bosque antiguo. Nos encontramos en la penumbra de un tiempo perdido, donde el aire fresco acaricia la piel y el canto lejano de un arroyo nos invita a reflexionar. Imaginemos la España medieval, bañada en una luz tenue que se desliza sobre los campos dorados, donde la figura de un caballero camina, inquebrantable, un eco del pasado que se aferra a las sombras del presente. Rodrigo Díaz de Vivar, más conocido como el Cid, emerge ante nosotros como un haz de recuerdos. Su armadura brilla suavemente, reflejando los destellos del sol que ya se va. Cada paso en su historia resuena como un latido en el silencio de la noche. Un recordatorio de las calles polvorientas y los muros de piedra que vieron su ascenso. En el corazón de Castilla, entre susurros de héroes y villanos, se forja la leyenda. Miremos a su alrededor. El viento acaricia los rostros de quienes lo siguieron, hombres y mujeres que soñaron con la libertad y la justicia. Comparte con ellos el fragor de una batalla, un dilema sutil en sus corazones. ¿Es la lealtad a un rey lo que guía sus pasos? ¿O es el llamado de la justicia la que los mueve? En el silencio de la tarde, donde las sombras se alargan, se plantea una pregunta que resuena. ¿Qué es verdaderamente el honor? El silencio, como un viejo amigo, nos surge con su respuesta. Mientras el Cid se fortalece en su camino, las decisiones que toma parecen tan sencillas como el murmullo del agua. Un paso en este rumbo, un paso en otro. Pero en la vida, como en la guerra, cada elección lleva consigo un eco. La compasión que muestra hacia sus enemigos, el reflejo de su propia humanidad,
se convierte en una luz tenue que ilumina el sendero en momentos de oscuridad. Lo que parece pequeño se transforma en significativo. Y así, la figura del héroe, lejos de ser un ídolo inalcanzable, se convierte en alguien con quien podemos identificarnos. Mientras los campos se visten de otoño, el tiempo parece detenerse, y las batallas de este guerrero se entrelazan con su destino, como hilos invisibles que tejen la tela de su existencia. Cada victoria, cada derrota, son simplemente la música de un mundo donde la lucha por el alma humana nunca termina. Así, entramos en el clímax de esta danza introspectiva, donde no hay necesidad de resoluciones grandiosas, sino de sentir la apertura de una conciencia, un amanecer suave que aclara los cielos turbios del conflicto interno. No buscamos en esta historia el caos de la gloria, más bien, una calma profunda que tiembla en la brisa. Un eco de tiempos pasados que nos permite reconectar con lo esencial. La historia del Cid no termina en batallas, sino en un viaje hacia el interior, donde las palabras se desvanecen y solo queda el silencio, esa culminación de la verdad que trasciende lo dicho. Y así, mientras el día se apaga en un abrazo con la noche, podemos buscar la conexión más profunda, aquella que está entretejida con la tierra, el aire y el agua. Doblegados por el misterio de lo que no se puede expresar, podemos alojar todo lo que el Cid representa. Así que, cuando te dispongas a cerrar los ojos, recuerda que como quien deja una vela encendida en la noche, esta historia permanece contigo, un dulce eco del pasado que reverbera en tu corazón. Quizás esta historia no cambie el mundo, pero puede acompañarte en la noche, en el susurro delicado de la brisa, donde las sombras se entrelazan con las luces del atardecer. Nos encontramos en las tierras de Castilla, donde el eco de una época pasiva resuena aún entre los suaves murmullos de los ríos. Imagina el sol desplomándose en el horizonte, tiñendo el cielo de tonos anaranjados y violetas, como un artista que despide su jornada creativa. La penumbra comienza a cernirse, y entre lo tangible y lo etéreo, se dibujan las siluetas de caballeros, anhelantes de que sus hazañas sean recordadas no solo como actos de guerra, sino como gestos de honor y de amor por su tierra y su gente. En este acto silencioso, aparece el Cid, un guerrero cuyos pasos dibujan un camino de estrella en la arena, donde cada grano guarda el eco de su historia. Los susurros de los árboles, donde las hojas se mecen como danzantes espectros, acompañan su andar. Rodolfo, el fiel compañero que ha estado a su lado en las victorias y en las derrotas, se detiene momentáneamente, dejando que la brisa traiga consigo el aroma de la tierra húmeda. Juntos, se encuentran en un cercado emocional que se siente casi primordial, compartiendo no solo el peso de su armadura, sino también sus sueños, sus temores y la búsqueda incesante de su propia dignidad. En el silencio que sigue, una pregunta se alza como una ola en el mar. ¿Qué significa realmente el honor? Mientras el Cid sostiene su espada, observa su reflejo en la hoja pulida, y en ese instante, la fría metalurgia se transforma en un espejo de su alma. En esa búsqueda de respuesta, se encuentra en el cruce entre lo esperado y lo ansiado, la lucha por la gloria frente al deseo de amparo. La noche se instala, y con ella llega la contemplación. La luz de la luna asoma, acariciando la tierra con su pálido brillo. La lucha del Cid no es solo contra fuerzas enemigas, es contra el dilema interno que lo encadena. Las batallas futuras son visiones que se confunden con sus recuerdos, como sombras que se deslizan entre los alamedas. No hay juramentos grandilocuentes en esta noche. En su lugar, un aroma de paz se entrelaza en el aire, invitando a los corazones a descansar en la promesa de un amanecer. Y mientras el Cid se recuesta en la brisa suave que arrulla sus pensamientos, una suave revelación se abre ante él.
Es en el silencio, en la aceptación, donde encuentra la verdadera liberación. Y así, en la serenidad de la penumbra, el Cid se encuentra con el misterio de su propia existencia, donde la esencia de su honor y su lucha no son solo sendas de espada y sangre, sino un viaje hacia la comprensión más profunda de lo que significa ser humano. No necesitamos cierres estruendosos. A veces, la verdad se murmura con suavidad. Un paso a la vez, un susurro a la vez. El eco del Cid perdura en la memoria de quienes escuchan en la noche. Y así, como quien deja una vela encendida, esta historia queda contigo, llevándote suavemente hacia el descanso que su alma busca. Quizás esta historia no cambie el mundo, pero puede acompañarte en la noche. En la penumbra de un ocaso dorado, donde el cielo se encuentra con la tierra, el eco del pasado susurra entre los árboles. Es en este paisaje que Alejandro de la Fuentecica, conocido como el Cid, se erige con su armadura brillante, el acero en su piel brillando a la luz tenue, bajo el calor suave de la brisa que juega con sus cabellos, como si celebrara su presencia. Los campos de Castilla son testigos de su andar. La hierba suave susurra historias de gloria y desventura que resuenan en cada paso que da. A medida que avanza, una nube de polvo se levanta de la tierra, bañado todo en un matiz áureo, mientras corrientes de aire fresco traen consigo recuerdos de viejos combates, amistades perdidas y amor profundo. El Cid, un hombre con un corazón del tamaño de sus hazañas, se encuentra en un umbral, un cruce de caminos no solo en su viaje, sino en su ser. Los ecos de antiguas batallas son un murmullo constante en su mente, una pregunta silenciosa que busca respuesta. ¿Cómo se define la verdadera victoria? El susurro del viento trae consigo las voces de aquellos que han caído, amigos y enemigos, cuyas vidas entrelazadas dan forma al corazón del guerrero. En este instante, el Cid mira hacia el horizonte, donde el cielo se encuentra con la tierra. Hay una elección que debe tomar. La noche se acerca lentamente, trayendo consigo la sombra del destino. El Cid, entre lo humano y lo simbólico, siente el peso del acero en su piel como más que una armadura. Es un recordatorio del deber, de la lucha por la justicia y la lealtad. Clava la vista en el camino que se extiende ante él y un temblor suave recorre su ser. El amor por su familia, por su gente, por su tierra, lo ancla en este instante efímero, mientras el viento juega libre a su alrededor, como un sabio mentor recordándole que en la vida a veces es necesario dejar ir para poder avanzar. Así, con un corazón que palpita al compás de su destino, el Cid enfrenta su última batalla con calma, preparándose no para la guerra externa, sino para la paz que viene del silencio interior. La tensa corriente que había estado fluyendo entre elección y destino se convierte en un suave susurro, un abrazo cálido que lo envuelve, llevándole hacia una claridad inesperada. Sin necesidad de demostrar su valía, se da cuenta de que el verdadero honor reside en la compasión con la que se enfrenta a la vida y en la forma en que recuerda y honra a los que ya no están. Y así, mientras el cielo se oscurece en un manto de estrellas brillantes, queda en el aire una pregunta, no para ser respondida, sino para ser vivida. Un reflejo del viaje del Cid, un eco del amor que perdura más allá de las espadas y las conquistas. Porque la verdadera esencia de un caballero no se mide en victorias o derrotas, sino en el legado que deja en el corazón de quienes le siguen. El silencio sabe cuidar lo que las palabras no pueden decir, y como quien deja una vela encendida en la noche, esta historia queda contigo. En una noche en la que la brisa acaricia suavemente los campos dorados de Castilla, donde la luna, como un ojo vigilante, observa cada sombra danzar en el crepúsculo, la historia de un caballero emerge del silencio.
Quizás esta historia no cambie el mundo, pero puede acompañarte en la noche. El sonido lejano de un arroyo, murmurando secretos de tiempos pasados, se entrelaza con el susurro de las hojas que caen, creando una sinfonía tranquila, un eco de las danzas de espadas y corazones decepcionados. Rodrigo Díaz de Vivar, conocido como el Cid, camina por senderos que parecen bordados en la misma esencia de la tierra. Sus pasos resuenan como un latido, uno que lleva el peso de un pueblo, un futuro y una libertad anhelada. Las luces tenues del horizonte tiñen el cielo de azul profundo, y a cada paso del Cid, la memoria de sus amados se despliega. Su esposa Jimena, su fiel compañero y la sombra de sus enemigos. Estos recuerdos son como la fragancia de las flores silvestres, dulces y amargos a la vez, colmando el aire de su esencia. Un brote de nostalgia florece en su corazón, recordándole que la batalla que enfrenta es tanto externa como interna. En el centro de su ser, un dilema suave danza en silencio. ¿Es la gloria de la victoria más valiosa que el amor que ha dejado atrás? Por un lado, la espada, su fiel compañera, que representa el destino de un guerrero. Por el otro, la dulce voz de Jimena, un eco de las promesas de amor y lealtad que resuena en su mente. La balanza del corazón se mueve, oscilando entre la pasión por la batalla y el anhelo por el abrazo del hogar. Los sonidos del campo se arremolinan a su alrededor, creando un mundo onírico donde la luz tenue del atardecer se convierte en la luz de la consciencia. Las sombras juegan entre los árboles, formando figuras que parecen bailar por sí solas, como si el propio espíritu de la historia estuviera vivo. En este rincón de la tierra, el Cid se encuentra en la encrucijada, reflexionando sobre el significado del sacrificio y la herencia que dejará atrás. La historia del Cid no se percibe como un episodio de héroe contra villano, sino más bien como el encuentro de un hombre consigo mismo. Un viaje que trasciende las espadas y las luchas. Su vida es una meditación sobre el honor, la pérdida y el amor que perdura incluso en la lejanía. Y es en esta batalla interna donde los corazones laten con una intensidad serena. Así, en el clímax de este viaje introspectivo, el Cid levanta su espada hacia el cielo estrellado, no como un conquiste, sino como un reconocimiento de que cada droplet de su sangre, cada lágrima de desamor, están tejidos en el tapiz de su existencia. Este instante no ofrece una victoria vanidosa, sino una apertura de conciencia. Su alma se encuentra finalmente en paz, aún mientras una tormenta se aproxima por el horizonte. Y en el horizonte, en el susurro de las estrellas, una sombra de su legado empieza a tomar forma. Un recordatorio de que los ecos de nuestros actos son eternos. En esta noche, los corazones de los guerreros y los anhelos de los amantes se unen en un sincero abrazo de tranquilidad. Cierra los ojos y deja que el silencio hable, que te abrace en susurros, porque, como las historias más bellas, esta también se queda contigo, como una luz tenue que se aferra a la memoria. El silencio sabe cuidar lo que las palabras no pueden decir. Quizás esta historia no cambie el mundo, pero puede acompañarte en la noche, recordando un tiempo en que las tierras de moros y cristianos se entrelazaban como ríos buscando el mar. En la penumbra de un ocaso, mientras el viento acaricia suavemente las hojas de los olivos, un caballero se asoma a las brumas del recuerdo. Es el Cid, atrapado entre el deber y la memoria, un héroe en el crepúsculo de su epopeya. Imagina el aroma de la tierra húmeda después de la lluvia, la frescura que acompaña a la noche, profundamente impregnada de hierbas y flores silvestres. Vive la quietud que precede al canto del ruiseñor, un susurro que envuelve a los personajes, aquellos que caminan en la delgada frontera de sus respectivas creencias.
Cuentan las leyendas que en un cruce bajo el cielo estrellado, el Cid se encontraba con hombres de diversas fees, buscando en sus corazones las raíces de una paz esquiva. En este contexto de colisión suave, la lucha interna se despliega como un lienzo en blanco. Las preguntas flotan en el aire. ¿Qué es la lealtad? ¿Qué significa ser un héroe en un mundo donde cada paso puede provocar el dolor del otro? En su corazón, el Cid carga la sombra de una culpa silenciosa por haber levantado su espada, un símbolo de gloria y destrucción. Se enfrenta a un destino que lo llama a luchar, pero también a comprender, a cruzar el umbral de lo que significa coexistir en un mundo de diferencias. La tensión se siente como una corriente sutil, un eco de posibilidades que palpita bajo la superficie. El Cid se encuentra en esa encrucijada, entre el honor y la empatía, recordando no solo a sus enemigos, sino también a sus seres queridos, aquellos que han caído en la fragilidad del tiempo. Y así, en su corazón, armonizan la luz y la sombra, el amor y la guerra. A medida que la noche avanza, los límites se difuminan, y lo que comienza como un enfrentamiento se transforma en una danza de palabras y silencios, de miradas que cruzan el cielo despejado. En el clímax introspectivo de su viaje, el Cid se siente cada vez más ligero, como si el peso de sus decisiones se disolviera al abrazar la aceptación. ¿Cuál será el futuro?, se pregunta, si el recuerdo persiste en el alma de quien se enfrenta a una batalla sin fin. No hay respuestas grandilocuentes, solo la paz que encuentra al conectar con su propia humanidad y la de los que lo rodean, como un viajero que, al final de su camino, comprende que lo más significativo es el viaje mismo. Las luces de las ciudades tiemblan en la distancia, susurrando historias de antiguos reinos. Pero en este momento, solo hay silencio. Y en ese silencio, un abrazo reconfortante lleno de amor. Es en el eco de su voz, en la memoria de sus lealtades compartidas, donde el Cid se despide de lo que fue y abre su corazón a lo que podría ser. Paseando por el umbral de la noche, siente que su historia se convierte en parte del aire, un mantra repetido en cada amanecer, un legado que trasciende fronteras. Y así, como quien deja una vela encendida en la noche, esta historia queda contigo, invitándote a cerrar los ojos y permitir que el eco de sus batallas y sus sueños habite en la serenidad de tu ser. Quizás esta historia no cambie el mundo, pero puede acompañarte en la noche. En el ocaso de un día apenas iluminado, donde la bruma se alza como un suave abrazo de misterio, nos encontramos en el corazón de la antigua Castilla, donde la tierra se funde con el cielo y el silencio susurra secretos olvidados. Aquí, las sombras de los héroes se entrelazan con la luz tenue de la memoria, y entre ellas se dibuja la figura del Cid, un caballero que, a pesar de su grandeza, termina siendo un eco de la desilusión. La brisa fresca lleva consigo el aroma de la tierra mojada, mientras unas hojas caen lentamente, tocando suavemente el suelo, como si quisieran susurrar verdades a las almas que pasean por el laberinto de su propia existencia. En estos momentos, el Cid ya no es solo un guerrero, se convierte en un símbolo de los caminos que elegimos, de las decisiones que nos moldean. Integrado en un paisaje sereno, casi onírico, los recuerdos lo envuelven. No solo es una figura de armadura reluciente, sino un hombre que ha vivido la guerra, quien ha sentido el peso de su espada y la mirada de aquellos que una vez fueron cercanos. La nostalgia se asienta en su corazón, añorando tiempos de gloria que se desvanecen como el humo en el viento. En estos instantes de calma, revive un dilema sutil. ¿Debe continuar luchando por un reconocimiento que quizás nunca llegue? ¿O ha llegado el momento de encontrar la paz en la penumbra? Los pasos del Cid resuenan en el silencio, marcando el ritmo pausado de su viaje personal.
En cada elección se siente el roce de la duda y la esperanza. Se enfrenta a un cruce de caminos, donde el destino parece multiplicarse como las estrellas que titilan en la inmensidad del cielo nocturno. Cada uno de esos caminos ofrece su propia promesa, su propia sombra, y a menudo, el más oscuro entre ellos es el que lleva a la luz. En la penumbra, la voz del corazón se alza, un susurro que invita a dejar de lado el peso de la zarmadura y abrazar la vulnerabilidad. Tensión suave y silenciosa, un interrogante que flota. ¿Qué revela la entrega de uno mismo? ¿Puede el caballero desilusionado renacer en la verdad del amor y la conexión? La respuesta no llega con estruendo, sino que se manifiesta en el susurro de la brisa que acaricia su rostro, en el murmullo del agua que fluye, en el roce de la hierba que se mece en el viento. Así, el Cid, noble en su esencia, se enfrenta a un clímax introspectivo, donde la resolución no llega en forma de victoria, sino en la aceptación de su afanidad. Se honra su viaje. Sus heridas son parte de la historia, no un signo de debilidad, sino una medalla de batalla. Permanece en la quietud, contemplando el horizonte, donde el sol se funde en el ocaso, dejando una estela de luz que acaricia el valle como un recordatorio de lo que fue y lo que podría ser. Las viejas leyendas a menudo nos ofrecen un eco de lo que somos. En el murmullo de esta historia, tal vez podamos encontrar un reflejo de nuestras propias decisiones, nuestras propias luchas y anhelos. El viaje del Cid no es solo un relato de batallas ganadas o perdidas, sino una invitación a mirar en nuestro interior y a abrazar lo que somos. Y así, como quien deja una vela encendida en la noche, esta historia queda contigo, envolviendo tu corazón en un abrazo sereno, mientras la brisa susurra entre las sombras y la luz se despide, recordando que cada héroe, al final, es también un soñador. En las suaves brisas de la España medieval, donde las hojas susurran secretos antiguos, se alza la figura de un caballero, el Cid. Quizás esta historia no cambie el mundo, pero puede acompañarte en la noche, así como las sombras danzan al calor de una lámpara en la penumbra. El eco de sus pasos resuena en la memoria de una tierra marcada por el honor y el deber. Un destino que aparece como un camino entrelazado de luces y sombras, donde la traición se oculta en los pliegues del honor. La luz tenue del ocaso tiñe el cielo de suaves tonos dorados, y en el aire se siente el aroma de la tierra húmeda, la promesa de una tormenta lejana. A medida que el sol se esconde detrás de las montañas, el Cid, con su armadura centelleante, se encuentra a la encrucijada de sus lealtades. La vida, como un río que fluye con serenidad, pero cuya corriente puede tornarse oscura sin previo aviso, lo enfrenta a su propio corazón. ¿Debería sacrificar su lealtad por un ideal que podría desmoronarse en cualquier instante? En el fondo de su alma, hay una pregunta que se desliza como un susurro entre las hojas. ¿Es la lealtad a los reyes y a la patria más importante que el amor y la compasión hacia aquellos que sufren por las decisiones de los poderosos? Su mirada se pierde en la distancia, donde las sombras se alargan y las estrellas comienzan a parpadear en el vasto cielo. Un recuerdo ilumina su mente, la risa de su esposa, el eco de su voz suave, ese ancla emocional que lo ata a la humanidad en medio de la guerra y el sacrificio. El Cid, mientras contempla las siluetas de los árboles que se alzan contra el cielo, siente el peso de su deber, como una brisa fría que roza su mejilla. Las decisiones que ha tomado resuenan en su interior, como un tambor que sigue el ritmo de su corazón. Al enfrentarse a su enemigo, no solo debe luchar con la espada, sino también con sus propios demonios internos. Es justo pelear contra aquellos que se revuelven en la sombra, que al igual que él, buscan su lugar bajo el sol, aunque lo hagan de manera equivocada. Con cada paso que da,
La tensión surca el aire, pero nunca se torna violenta. Es una lucha interna, un conflicto que trasciende el tiempo y el espacio, donde la lealtad, la traición y el deber se entrelazan sutilmente. La resonancia de su espada es la melodía de su vida, la serenidad que intenta mantener en un mundo que siempre busca disonancias. El Cid avanza con determinación, pero también con un corazón blando como la arcilla, dispuesto a moldearse ante la vida y las decisiones que le han sido impuestas. En ese clímax interno, el Cid no busca una resolución grandilocuente, sino una apertura sencilla a la verdad que lo rodea. Al final del ajetreo del día, entre la penumbra de su mundo y el murmullo del río que se desliza, se da cuenta de que el verdadero deber no reside solo en seguir un camino trazado por otros, sino en ser fiel a uno mismo, en acoger la compasión antes que la victoria. En cada batalla, cada susurro del viento parece arrebatarle un fragmento de su esencia, mientras el silencio cuida lo que las palabras no pueden expresar. Pero quizás ese silencio que lo rodea también abrigue respuestas. Al final, se recuerda a sí mismo como quien deja una vela encendida en la noche, que su historia, unida a la de todos los que han luchado con lealtades y traiciones, permanece viva, tejida en el manto de la noche, recordándole que aún en la oscuridad, la luz de la comprensión puede brillar con fuerza. Así, nos invita a cerrar los ojos, a encontrar paz en la encrucijada de nuestras propias decisiones, con la certeza de que cada historia, cada lucha, puede iluminar aún el más oculto de los corazones. En el ocaso de un día que tiñen los dorados reflejos del sol, quizás esta historia no cambie el mundo, pero puede acompañarte en la noche, como un susurro que acaricia el alma. Imagina un campo vasto, donde el viento juega suavemente entre los altos juncos, creando un murmullo que narra historias perdidas. Aquí, en este rincón de la península ibérica, se siente la presencia de un hombre que dejó su huella en la memoria de los pueblos. El Cid, un caballero cuya vida fue un entramado de gloria y sombras. Las luces del atardecer se deslizan como un suave abrazo entre árboles centenarios y rocas gastadas por el tiempo. El olor a tierra húmeda evoca el llanto de los recuerdos, y entre las hojas susurrantes se escucha el eco de risas y de guerras pasadas. El Cid, con su armadura desgastada por tantas batallas, se erige como una figura casi etérea. Su rostro, marcado por las cicatrices de la lucha y la melancolía, nos habla de un viaje interno, de una búsqueda constante de redención y amor, incluso en la penumbra de la traición. En su mirada se encuentran destellos de luz que reflejan su legado, un reflejo de sus victorias y su anhelo de salvar a los que le rodean. Pero siempre hay un eco tenuemente presente, un dilema que tiñe su ruta de matices oscuros. ¿Puede uno hallar la paz entre la gloria y la sombra que acecha en el horizonte? Al mirar atrás, donde el pasado se convirtió en un rincón del presente, se siente la fragancia del tiempo, como si las flores de su historia se desvanecieran lentamente, pero cada pétalo lleva consigo una lección aprendida. Los recuerdos, como hojas que caen silenciosas, llenan el aire con un perfume a nostalgia. La batalla que le espera no es solo contra sus enemigos, sino contra los fantasmas que habitan en su corazón. Hay un silencio profundo detrás de cada clangor de espadas, un instante de reflexión en medio del clamor de la guerra. ¿No es tal vez en ese silencio donde se encuentran las verdades más profundas? La niebla se empieza a alzar, envolviendo el campo, y en esa bruma se vislumbran los rostros de aquellos que vivieron, lucharon y sangraron a su lado, cada uno de ellos con su propia historia, sus propias lágrimas, luchadores de un mismo destino que se entrelazan para formar un tapiz de humanidad. El Cid, en su soledad,
Encuentra consuelo en los susurros de sus compañeros caídos, en la levedad de sus risas, que aún resuena entre el murmullo del viento. Ellos son la luz que mitiga la sombra. Ellos son el hilo dorado que le conecta a Fel a esta tierra que ama. Como si de una meditación se tratara, su pensamiento se detiene en ese cruce de caminos. El deber que lo llama y el deseo de hallar un hogar entre la calma y la guerra. El viento acaricia su rostro, y por un instante siente que cada segundo es una posibilidad, una elección que trasciende la lucha, un espacio para la compasión ante la inevitable pérdida. A través de este viaje interno, se despliega un clímax del alma donde, al final, no se busca la victoria, sino la paz que se encuentra en el reconocimiento de lo incierto. Y así, como quien deja una vela encendida en la noche, esta historia queda contigo, brindándote un abrigo de reflexiones suaves que invitan al descanso. La noche se siente más amable, y en su silencio envuelve al Cid, el guerrero que amó con todo su ser. La gloria y la sombra danzan entrelazadas como las olas que besan la orilla, recordándonos que cada final es apenas un nuevo comienzo, una oportunidad de renacer en los sueños. Quizás esta historia no cambie el mundo, pero puede acompañarte en la noche. La luna, un faro de luz serena, se alza sobre la vasta llanura de Valencia, iluminando el campo con un suave resplandor plateado. Entre sombras alargadas y susurros del viento, se susurra el eco de un tiempo pasado. El tiempo de Rodrigo Díaz de Vivar, conocido como el Cid. En este instante la historia y la leyenda se entrelazan en una danza eterna, como las hojas que caen con delicadeza sobre el suelo frío. Las suaves brisas traen consigo un aroma a tierra húmeda y a hierbas silvestres, mientras que la penumbra abraza cada rincón, creando un paisaje cargado de nostalgia. En este lugar de ensueño, los fantasmas de aquellos que lucharon junto al caballero y los que se opusieron a él parecen emerger del silencio, entrelazándose con sus recuerdos. La figura del Cid, resplandeciente en la bruma del pasado, se convierte en un ancla emocional, recordándonos el precio de la gloria y el peso de la soledad. Los ecos de la guerra resuenan en el aire, y el Cid se enfrenta a un dilema silencioso, una pregunta que se hace eco en su corazón. ¿Hasta dónde llegará el honor? La batalla que tiene ante sí no solo es contra sus enemigos, sino también contra la sombra de su propia existencia. A medida que la luna proyectora se eleva más alto, la conexión entre lo humano y lo simbólico se hace más palpable, como un hilo invisible que une a todos los guerreros, pasados y presentes. Mientras las estrellas titilan en un cielo despejado, el Cid se encuentra parado en un cruce de caminos interno. La elección entre el deber y el deseo palpita en su pecho. ¿Es el destino de un hombre la verdadera medida de su nobleza? ¿O son las decisiones que toma en momentos de crisis las que lo definen? Con cada latido, el caballero siente cómo la historia pesa sobre sus hombros, como un yugo suave que le susurra al oído. No hay gloria sin sacrificio, pero ¿qué tan alto es el precio? En el clímax introspectivo de este viaje, la confrontación no es con el acero de su espada, sino con la fragilidad de su humanidad. En una última mirada hacia el horizonte, donde las sombras se funden con la luz tenue, el Cid se da cuenta de que su legado radica no solo en las batallas ganadas, sino en la compasión que ha mostrado, en las lágrimas no derramadas por sus compañeros caídos y en el amor que dejó atrás. Este encuentro con lo eterno no necesita de una resolución grandilocuente. Es más bien un susurro que invita a la reflexión. Al igual que la luna que despide su luz sosegada, la historia se desliza suavemente hacia el silencio. Y así, como quien deja una vela encendida en la noche, esta historia queda contigo, recordándote que en la quietud del alma
se encuentran las respuestas a las preguntas que nunca se atrevieron a ser planteadas. Quizás esta historia no cambie el mundo, pero puede acompañarte en la noche. En el ocaso de un día que parece prolongarse en el tiempo, el aire se torna suave y la luz se desliza, como un susurro de antiguos ecos, sobre las tierras que presenciaron la grandeza del caballero más célebre de España. Este momento, en el umbral de lo que se conoce como la última batalla, se sitúa en un campo etéreo donde se fusionan el pasado y lo que podría haber sido, en un sopor que transporta hacia lo profundo del ser. En el horizonte las sombras se alargan, como si la propia tierra sostuviera la respiración ante la llegada de un destino inexorable. Fue en este escenario donde el brillo del acero flota como un destello de memorias no habladas. Dos figuras se perfilan, casi como símbolos en un lienzo antiguo. El Cid, con su armadura pulida brillando tenuemente, y su adversario, cuya mirada es un abismo de secretos no revelados. La brisa trae consigo el murmullo de hojas que caen, un recordatorio del ciclo eterno de la vida y la muerte. Ambos guerreros sostienen sus espadas, no solo como armas, sino como prolongaciones de sus almas, cargadas de anhelos, rencores y la complejidad amarga de la lucha humana. Este encuentro, pequeño pero inmenso, nos muestra las verdades no dichas que flotan en el aire denso de ese atardecer. En el fondo de sus corazones, quizás, una pregunta silente. ¿Qué pasará después del último golpe? A medida que se acercan, la tensión es una corriente serena que teje el espacio entre ellos, como un hilo invisible que conecta más allá del combate físico. En sus miradas puede discernirse la batalla interior, aquella que se libra en silencio y que, en su mayoría, termina sin testigos. La elección de pelear, de permanecer fiel a un código que trasciende al hombre, se entrelaza con la ansiedad de saber que la resolución podría ser también un final. Sin la grandilocuencia propia de las epopeyas, este encuentro es tan solo un suspiro en el vasto universo. Las espadas chocan, no como heraldos de destrucción, sino como viejas amigas que se reconocen en un oscuro rincón de la existencia. Cada golpe resuena no solo en el aire, sino en la memoria colectiva de toda una nación. Se percibe la fragancia del campo, un recordatorio de que en lo más íntimo, cada combate es también un retorno a las raíces, a lo esencial. A este clímax introspectivo no le sigue una explosión de luz, sino un susurro que invita a reflexionar. La emoción es un manto suave que abraza, un reconocimiento de lo que está en juego. La vida, la compasión, el sentido del deber. En el cruce de espadas se siente también un reconocimiento de la humanidad compartida, aquella que a menudo se olvida en el estruendo de la guerra. El eco de la historia nos recuerda que incluso en la batalla hay belleza, que la lucha por algo más grande que uno mismo ofrece la posibilidad de trascender lo inmediato. Y así, como quien deja una vela encendida en la noche, esta historia queda contigo. El silencio sabe cuidar lo que las palabras no pueden decir, y en su abrazo cálido, el deber y la humanidad hallan su encuentro en una danza que perdura más allá de lo efímero. Quizás esta historia no cambie el mundo, pero puede acompañarte en la noche. En un rincón apartado del corazón de Castilla, donde el viento susurra secretos en las llanuras y la penumbra acaricia las sombras de los árboles, el Cid se encuentra ante un claro de la memoria. El crepúsculo se desata en tonos de carmesí y violeta, y las estrellas comienzan a parpadear como ojos ancestrales mirando hacia lo eterno. La brisa, suave como una melodía antigua, trae consigo el susurro de las hojas que murmuran historias de valientes. En esta serenidad, el Cid, en su figura poderosa pero serena, camina despacio. Su armadura,
un reflejo de años de lucha y gloria, parece pesar más que nunca. Cada paso sobre la tierra, cada roce con el aire, es un eco de vidas vividas y decisiones tomadas. Sus ojos, una mezcla de determinación y melancolía, miran en dirección al horizonte donde la luz tenue se encuentra con la oscuridad. Este héroe, aclamado y temido, empieza a cuestionar no solo su destino, sino también su propia esencia. En medio de esa calma, un objeto le llama. Un pequeño espejo de agua, un estanque que descansa entre los árboles. Al acercarse, el Cid se detiene y observa su imagen reflejada. Pero, ¿qué es lo que ve realmente? No es solo un guerrero, sino un hombre que ha dejado huellas en el alma de su tierra. En ese silencio, en la quietud que sigue a la tormenta, se enfrenta a un dilema interno suave como el murmullo de un río. ¿Es la gloria un fardo que carga o una luz que lo guía? Su reflejo quebrado en el agua revela no solo su fuerza, sino también sus miedos, sus pérdidas y sus añoranzas. La historia se desliza en conversaciones no dichas, en recuerdos que flotan como hojas secas bajo la caricia del viento. Las decisiones tomadas, las batallas ganadas y perdidas, resuenan en su corazón. Un leve suspiro escapa de sus labios, un eco de compasión por sí mismo y por aquellos que alguna vez pensó que debía dejar atrás. En este instante, el Cid no es solo un héroe de espada y yelmo, es un viajero de su propia humanidad, quien contempla lo que significa ser amado y ser temido al mismo tiempo. Cada sombra al caer la noche le enseña que el poder absoluto no es tal, que lo verdaderamente valioso son los lazos que ha creado y lo que ha aprendido a lo largo de su viaje. Ahí, en la conflagración de memoria y deseo, el Cid siente un momento de claridad. No hay un aplauso que lo llame. No hay un enemigo que asedie. Solo hay un hombre, un guerrero en reposo, en paz con sus decisiones. El crujir de una rama distante sugiere el paso del tiempo. Sin embargo, el tiempo, como un río tranquilo, fluye y arrastra consigo los miedos. Al final, el Cid se aleja del estanque, dejando atrás la imagen reflejada, pero llevándola grabada en su alma, como una vela encendida en la noche. En este instante, el silencio le toca con ternura, y el viento se convierte en su aliado. Recuerda que aunque las batallas son parte de la vida, la verdadera victoria radica en el amor que se comparte y en la conexión que se forja. Y así, como quien deja una vela encendida en la noche, esta historia queda contigo. El silencio sabe cuidar lo que las palabras no pueden decir. Quizás esta historia no cambie el mundo, pero puede acompañarte en la noche, sanando el eco de las decisiones pasadas. Nos encontramos en la península ibérica, un territorio cuyas tierras han sido testigos de batallas y promesas, donde el viento acaricia suave la hierba aún fresca del ocaso. Al atardecer, una luz tenue se filtra entre las hojas de los viejos olmos, revelando sombras danzantes que nos susurran las historias de un caballero, cuya vida se entrelaza con la esencia misma del valor. Rodrigo Díaz de Vivar, conocido como el Cid, emerge a través de la bruma de los recuerdos, figura casi etérea que se dibuja entre luces y sombras. Su caballo, Babieca, parece alzar el cuello en un saludo silencioso a los ecos del tiempo, mientras la suave brisa lleva consigo murmullos de un pasado glorioso. Las flores silvestres que crecen al borde del camino son testigos de sus pasos, fragancias que fusionan la tierra y la memoria, como un lienzo pintado de historias de amor y guerra. En uno de esos días brumosos cercanos a su última batalla, el Cid se encontró a sí mismo en un cruce de caminos. Con la mirada perdida hacia el horizonte, la pregunta del destino danzaba como una hoja al viento. ¿Es el honor el camino que siempre debemos seguir? ¿O hay lugar para la compasión en el corazón del guerrero? Al tomar la decisión de luchar por su rey y su tierra,
Sentía que el peso de los años se posaba sobre sus hombros. La espada, forjada en el fuego de los años pero aún reluciente bajo el sol moribundo, representaba tanto su legado como su carga. La guerra, con su violento canto, nunca fue una elección fácil. En el silencio de la noche anterior a la batalla, el Cid permanecía solo, rodeado por el susurro del río que corría cercano, el suave murmullo de las aguas, reflexionando como un espejo de sus dilemas internos. Su corazón vibraba con ecos de melancolía y determinación. Cada latido resonaba con las decisiones que lo habían llevado hasta este punto. Recordaba el amor de su esposa, Jimena, y las risas de sus niños. En cada sonrisa, una promesa de que lo que hacía era por ellos, pero también, e inseparablemente, por sí mismo. En esa penumbra cargada de recuerdos, cada sombra era una decisión hecha, y cada luz tenue un camino a seguir. En su mente los rostros de aquellos que había perdido volvían a aparecer. Sus amigos, sus enemigos, todos conectados por hilos invisibles de la historia y el destino. En el silencio profundo de la noche, entendía que cada paso dado llevaba consigo no solo su propia voluntad, sino también el peso de sus elecciones, fusionándose con el destino de su país. Al amanecer, la luz del sol se deslizaba sobre la tierra como un abrazo cálido, trayendo consigo la promesa de un nuevo día, cargado de incertidumbres y oportunidades. La batalla era inminente, y mientras el ruido se intensificaba, el arte de la guerra se convertía en una danza mística entre la vida y la muerte, el valor y el temor. Cualquier desenlace era posible, pero lo que realmente importaba era cómo se había llegado hasta allí, en cada susurro de lucha y cada rayo de esperanza. Y así, como quien deja una vela encendida en la noche, esta historia del Cid, la esencia del caballero, queda contigo. Sus decisiones flotan en el aire, vibrando en cada respiro. El silencio sabe cuidar lo que las palabras no pueden decir. El viaje de un hombre en la búsqueda de su vocación permanece, un eco absolutamente sereno que resuena en la eternidad. Quizás esta historia no cambie el mundo, pero puede acompañarte en la noche. En los suaves contornos de un atardecer en la tierra de Castilla, donde el viento susurra historias olvidadas, nos encontramos al borde de un pasado que aún palpita. Aquí, donde las sombras se alargan y la luz reverbera con un fulgor dorado, el eco de Rodrigo Díaz de Vivar, conocido como el Cid, resuena a través de las colinas y los valles. La brisa fresca arrastra consigo el aroma de los campos de cereal, mezclado con el delicado perfume de las flores silvestres que se asoman en la penumbra. En este espacio mágico, los murmullos de hojas caídas a los pies de un roble parecen contar la vida de un guerrero que, aunque ya no empuña su espada, continúa vivo en la memoria colectiva. El Cid, figura noble y valerosa, simboliza un legado más allá de la lucha. La búsqueda de la honorabilidad, la amistad sincera y el inquebrantable amor por su tierra. Mientras los colores del cielo se funden en un abrazo sereno, imaginamos al Cid, no solo como un hombre de armas, sino como un ser en constante reflexión, enfrentando las paradojas de su destino. En su corazón, quizás, habitaba la pregunta más silenciosa de todas. ¿Cuál es la verdadera victoria? En cada batalla, en cada desafío superado, la espada que levantó era también una alegoría de su lucha interna, una danza entre el deber y el deseo. Visualizamos su figura esbelta, casi etérea, moviéndose por las tierras que tanto amó. Como un río que fluye pacientemente, su vida se entrelaza con las de aquellos que dejaron huella en su camino. La lealtad de los hombres que lo siguieron y el amor por su familia son las corrientes invisibles que lo guiaron, recordándonos que en la lucha por la gloria, a menudo se olvidan los lazos que en realidad nos definen. ¿Qué es oro en comparación con un abrazo sincero?
¿Qué son los aplausos a una victoria? Frente al silencio acogedor de un hogar, la tensión de su vida se siente en el aire. Sus decisiones marcan un compás casi musical. El futuro nunca es una línea recta, y aprender a escuchar las señales del destino se vuelve necesario. A veces, la vida nos presenta cruces inesperados, donde elegir no es más fácil que la espada de un valiente. Pero entendemos que cada elección lleva consigo una renuncia. En la vida del Cid, esto se traduce en fragmentos de soledad y añoranza. Se dice que la batalla final no fue solo contra sus enemigos en el campo, sino contra su propia imagen reflejada en el acero. En muchos sentidos, el encuentro con la muerte se convierte en un sereno acto de aceptación. Hay una quietud en saber que lo que hemos dejado atrás siempre tendrá su eco. Las luces comienzan a apagarse cuando contemplamos el fin de su legado, sin que nunca llegue a ser completamente un final. El Cid nos enseña que el verdadero valor radica en lo que permanecerá. No solo las victorias audaces, sino las conexiones profundas con la humanidad. Y así, mientras cerramos un capítulo de esta historia, recordamos que el silencio sabe cuidar lo que las palabras no pueden decir. Esta historia queda contigo, como una suave brisa que arrastra las hojas doradas del otoño. Así, como quien deja una vela encendida en la noche, el legado del Cid sigue iluminando nuestro camino y nos invita a reflexionar sobre cómo nosotros escribiremos nuestras propias historias. Quizás esta historia no cambie el mundo, pero puede acompañarte en la noche, donde cada susurro del viento trae consigo la memoria de tiempos pasados. En esta penumbra, justo donde la luz se encuentra con la sombra, encontramos a un caballero, el Cid, rodeado de suaves ecos de su historia, ante el final de una jornada cargada de gestas y anhelos. La noche se viste con un manto de bruma ligera que fluye entre los árboles, como si la naturaleza misma se apenara por el adiós de un héroe. Un aroma a tierra húmeda y hierbas frescas se desliza por el aire, trayendo consigo la fragancia de lo que fue un hogar, un rincón en el corazón de España que ahora descansa. Las hojas susurran secretos, mientras la brisa crea una melodía única, un canto de despedida que integra reminiscencias de victoria y pérdida. En el silencio, el Cid se convierte en una figura casi etérea. Su armadura, reflejando lo poco de luz que queda, parecida a una estrella distante, se encuentra en calma, esperando el abrazo del descanso eterno. En su rostro, una serena expresión de paz. Cada arruga cuenta baladas de batallas ganadas y perdidas. Cada línea una historia compartida con quienes lucharon a su lado, con aquellos que en los momentos más oscuros se convirtieron en faros de esperanza. Y el dilema se presenta como un suave murmullo en la brisa. ¿Qué es la grandeza, sino dejar un legado en el corazón de quienes amamos? En esta noche, el Cid no busca la gloria de su espada, sino el refugio que ofrece el amor, el recuerdo y los lazos forjados en la fragua de la experiencia humana. La penumbra lo envuelve, y las estrellas son testigos silenciosos de su viaje. La elección entre seguir luchando sin descanso o hallar la paz en la memoria de su vida. Sin embargo, no hay necesidad de dramatismo ni de estruendo. La tensión se mueve suavemente, como un río que fluye sereno, devorando las dudas y miedos. La batalla más grande no siempre ocurre en el campo, sino dentro de nosotros mismos. Mientras el Cid contempla las nubes que ocurren en el cielo, la pregunta permanece en el aire. ¿Qué es lo que verdaderamente se pierde y se gana en esta danza efímera que llamamos vida? La noche avanza y el aire se llena de una calma profunda. En este clímax introspectivo, no hay una resolución grandilocuente ni una respuesta definitiva. Solo la claridad de un héroe, aceptando la fragilidad de la existencia. Su mirada se pierde en la distancia,
en un horizonte donde lo tangible y lo etéreo se entrelazan, y donde el significado verdadero se revela en la quietud. En un rincón del tiempo se susurra también un hecho: que el Cid, antes, en otras batallas, había luchado con el noble objetivo de unir y proteger a su gente, invocando la tradición de un pasado donde las historias se contaban alrededor de la lumbre. Comparten secretos que los ancianos han conocido. Esos ancianos que sutilmente afirmaron que la muerte es tan solo un cambio, un ciclo que regresa una y otra vez, como las estaciones. Así como la bruma que empieza a disolverse bajo el brillo del alba, el Cid se abraza a su descanso. Esta noche, su legado perdura, como el eco de un canto suave que resuena en lo profundo de los corazones de quienes lo recordarán. Y así, como quien deja una vela encendida en la noche, esta historia queda contigo. El silencio sabe cuidar lo que las palabras no pueden decir. Al caer la noche sobre el reino castellano, recordamos la travesía de Rodrigo Díaz de Vivar, el valiente Cid, que nos llevó de la mano a través de su vida. Desde sus primeras hazañas en la corte del rey, donde el honor marcaba cada uno de sus pasos, hasta la inevitable lucha que define su existencia y legado. Las sombras se ciñen suavemente sobre la tierra, simbolizando la reconciliación de su alma con los desvelos de la vida, porque incluso en el fragor de la batalla, mostró una vulnerabilidad que nos recuerda la fragilidad del ser humano, su constante búsqueda de redención y la insaciable sed de pertenencia. En cada golpe de espada, en cada clamor de batalla, se esconde el eco de su verdadero ser. Un hombre que se enfrentó no solo a sus enemigos, sino también a sus propios demonios, persiguiendo la gloria mientras abrazaba el perdón de aquellos que alguna vez deseó tener a su lado. La historia del Cid no es simplemente la de un guerrero, sino un espejo que refleja nuestras propias luchas, donde cada acto de compasión, cada estrategia de perdón y cada instante de vulnerabilidad se convierten en los pilares de nuestra humanidad. Mientras las estrellas titilan en el vasto firmamento, permitamos que el cuento del Cid se adentre en nuestro ser, donde cada verso y cada nota de su epopeya nos envuelven en un manto de serenidad. Así, en este momento de calma contemplativa, recordemos que al final no se trata solo de las batallas ganadas, sino de la paz que se encuentra en el corazón tras la tormenta. Cerremos los ojos y dejémonos llevar por la suave brisa de la noche, que trae consigo el murmullo de historias pasadas, donde la esencia del Cid nos acompañará siempre, recordándonos que las leyendas nunca mueren y que, en el silencio de la noche, nuestros sueños pueden encontrar su propia batalla entre lo efímero y lo eterno.